E Feruwainna itiya gom gorí sailó. Gom gorí só. Itéri Misoror mazé zalem baccá accíl de Feraun, Kuranor mazé asé de. E Feraun itéri duniyair mazé en honó zulum nai, ite no goré de. En zulum goijjé, goitté goitté ahérator mazé ite Allah dabi goijjíl. Allattún zulum goijjé de inor honó forwa nai, ite Allah dabi goijjíl de. Allar ezzon en zobordos poigambor Musa alaihissalam. Allah hoódde, "Musa, Feruwainnar hañsé zo, dawot do itare." Musa alaihissalame engorí buzáiye de, itare buzái aní no fare, ite no buzé. Itar niyac, ahéri niyac foijjonto ite Allah dabi gorát accíl. Allah ekkuare doriyar mazé dhubaiyóre itare en moot dil, ekkuare fúñth hábaiye. Hotá buijjó né? Itare gom gorí sailó. Honódin itar moto zalem bonibálla kucíc no goríba, zodi ó, en Allah en rakíbo diya, itar lac kiyamot foijjonto engorí rakí dibo diya. Fiyañraye no háibo, honikka itar háf zuge kiccú itar lac no háibo. Feraun, só, zalem baccá só.